Күтүү күннен күндү чөл болух берини көрөтчүлөр. Кихаймах үскүөгүттен эрки олугун устата толорор сүрүн соруктара, же кергенигер булуу талы, көмүскел, онна ага болан уухун тенитиде болор. Статистика этеринен эрки доробиятыгар кагалмып боллагана, керең ардаар кини устуктук ардар. Тогу жетер үксүн эр жон ыры бастыкы себекелергер болгонто урбаттар, сөбүлүр астара ордук сыылаах, туустаах, олукторун үөрияга үксүн эресиме суох. Бүгүн биге аныгы кем онна эрки доробията деңе токтон кепстехпит, биге бир час устата ага сепиргөллебит, студия бытыгар эрки доробиятыгар сыхынан кардиолог, уролог, брастар, медицина наукатын доктора, онна психолог сөбелере бар болуктара. WhatsApp номер битигер сурьян келенгет сөбелерде ылын, бигиннин бирге болун. Эркеге сүрөгөн уратата тугуй, туукка болгомто урабыт. Бүгүнкү кепсети битигер сөбелик элле, республикадагы клинический балыга кардиолог бараха Сардана Степановна Никитина. Сардана Степановна, өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Жа бу бүгүнкү кепсети битигер кирдекке эн практикагар Төхө эркеге сүрөгөнөн кагылгагай, уну ордук кассастырдан билден барары. Мен БМ практика бар көрдөкпүнө, бул бүтөхек үс сылы ылан көрөрөбүт боллакына. Эркеге сүрөк тымыр ыырытынан ылжара жактардагар элбек болор. Уна ортотунан эркеге биэн биэн бес, алты он, алты он бес сагыр ылжан кирер. Ол эрен бул үйөбүт сайда турар, ыры эмес айдар дек кана да. Ол эн биги практика бытыгар эдер жоннор ылжалар эмие көстөр. Онтон эркеге сүрөгөн уратата деген өйдөбүл бар да. Эркеге онна жактар сүрөгөн сүрөктөрүн строенияда, функцияда, физиологияда барыта бир болор. Ол эрен эркеге сүрөгөн ыяханы ыгарахан болонсөп жактар кетеагар. Онна стенкаты ары калың болонсөп. Онтон жактар кеге сүрөгөн минутага тебийте, быха колоон эттекана алта он тебийнен элбек болугун сеп эркеге сүрөгөн агыр. Онтон бу эркегеге сүрөк ырыта үөскүр сүрүн төрөттөрө туук бололары, туктары. Сүрөк тымыр ырыта үөскүр сүрүн төрөттөрүнөн болор бу табактаахын, кан баттаахыны үрдээхине, аргыны хээхин, камсаммат болуу, сыха хаахын эти жирный ген хаахын деп сахарный диабет онтон да туттар. Сеп онтон чогуна кас астарыттан кандык себекелерге бу эр жон бразга көрдөрүнөн сагалаан барыктактыр. Онтон эти эпитим курдук эти инники эпитим курдук эр жоннор себекелеринен болалар эти тон опсайынан эрк да кихеха жактар да кихеха барата сибикилери бир болалар. Эссе онна эби наследственность оролоннюр. Наследственность так колобра иелере агалара эбетер бир кетер эбеттер эбеттер чугас аймактара эрде оту түрдөн хастыргар сүрөк ырытыттан өлбүт эбит боллактарына бу маннык эр жоннор бадан бээлерин контролун ыктактар. Эрдеттен кан анализигер холестерини көрүктөрүн да кемиктен кемигер ЭКГ, УЗИ, сердце бараннар, бразка көрдөрүн жаллары эдденер. Сеп. Онтон эти улаатан эрер уологого да, кайдак болгомту уруктарынадын төрөп биттер. Улаатан эрер бастан кырат дактериттен чүгейдик спортко уян эти сини камсанарга үйрете канады дейбин. Ахы правильное питание, ну что это хаха, правильное питание, ага, юрете канада, ага, ну кара дагаттен. Ага, антон те холобро улатен нерер подростковый возраст, агар тибит уолого, гормональная перестройка була турар кемигер, кине эрдетне эрде хурага гырылаган билбекке хаджуте ит боллагана, бу возраст агар келен антукате биллиган сөп. Ону терапевттер болгом тагы уруктарына да, ого агалыр, сүрөгөн мылжыр дир боллагана, сүрөгөн табиите кехилээх дир боллагана, сөтөлөр хайыр боллагына терапевттер болгомтогу ураннар каяндаганы кардиолог браска огону илжен көрдүрүп канады. Онтон ого сүрөгөр бул кылбыра спортивный секцияга хуриттарабыт нагрузкалар элбек болатчы онно кайдак терапевт билектеагай бул ого нагрузката кинеха сөптен кине сүрөгөр сөптен кайдак баарабыт мен ханабар оттон спортка
кирячи оғылар көді, күстәқтік спортынан жарықтанын бағар бұт оғылар. Әрдеттен бастан олықтырын спорды көтірі сибәстектеріненіне бұрасқа баран көрдер өктерінің ады. Тоғы детірген бағар бұ оғы төрі өттен тұғыры порокта қыджығын сөп, білі бәкке қыджығын сөп. Оны тұғыта бұна ғұрыс қылығына әмеске көхағының жайығын сөп болығы дейіп. Олығын қаяндағаны бұрастартан допуск ұлан баран спортқа керек қанады. Олата қаятырданы бұрас сөветін кеніттен. Бұрас сөветін кеніттен. Сөп, онтон ұстық диагноз тұрғыт болынарай, порок сердце дейінді, жылайтаққа. Ондық түгенге қайдақ, әмтені қайдақ барарай, оны бұл үрі әмтенелер тұ. Порок сердце, врожденный на приобретенный ден болар. Порок сердце тұрда дағаны бұкеге, әркеге уже кардиологқа учет көтұрынады. Сөптәқ әмтенейіне ұлан, постоянны әмкеметінен ғыджаннады. Кеметтен кемеге ретепетім көрдік ұзи сердце, ЭКГ, холтыр баран көрдеріне ұнады. Онтон бұл сүреған порогы ұлатан бұл кеге, олығығығар құтталы соғыр әпіт болағына, бұл маңдық пароқтары оперативіна әмтейлер. Сөп. Онтан бұл сүрек ғырдың рахал бақтеті бітші. Кені қайдақ құбылының сөбі? Құлбыра үрбай білбәкке әжіққа мейіпті? Аха, үрбай білбәкке әжіққа әп, потому что сибекелері де опсай бағайлар деп, адышқа. Құлбыра ағалыр әпіт болағына, мантығатын Білі сүрек ғырыта төскінен, көксігінен ең бәрелілер. Оны көксігін ғыржара остеохондростен өрбағай білбәкке әджіқтірін өп. Дажы тұқ болатшы. Инфаркт миокарды болырыр, күстәқ байды ғыры керер. Оны тұқтара сыңақтырғыр бәрелілен, дажы стоматолық кәт ебет жондар көтірі барылыр. Ең арастан көп болуныр. Хүріқтірігер диагноздағы жоңға түгі сөбәлің әдей? Хүріқтірігер диагноздағы ұжы ұчетқа тұрбұт жоңға. Кәміттен кемегер диспансерный наблюдение ғаджықтың әді кардиологқа. Сұрылуыт әмтірі постоянны ғаджықтырың әді. Бәйелері тоқтатын біспекке. Білі әмтінен тақсан бұраннар жиелерігер неделі көрдік иған бұраннар үчігей болуыттен әмі тоқтатын көбейелілер. Ондықтары наоборот құхағандық жайыр. Олихин әтемеді постоянна әмтергетін тоқтап бақығыт ие ғыджық қытыннады. Ола бәдір біраз қытығыр баран көрдірінін, кене ғиға дозытын, әбетаратын әменен олардан берегін сөп. Қайдақтағаны бәйіғі тұлан тоқтатан көбейір күйқыт соқ. Оны кеметтен кемегер әтепкетім көрдік әкігі, өзі сердсі барыда контролға ғыджықтақ. Өте кардиомагнил, аспирин, қан ұватыр әмтері дөр ер Ишемическай ұрылағы жоңға кардиомагнил ананар, олы бетер қаңы бәдірем, етені постоянны әлдір. Олықты олықтырын тұқыр әлдір. Олықтырын тұқыр әлдір. Онтын бұрас анағына оқ қандық дәме іспек болық бітті? Бұрас анағына оқ әме ер құтталлақ. Олы нұр бұрас қабырын қаяндығына, бұрас ана бұдан ер ұрттық. Онтын құрықтар болағына мұны қаналар жеті, нитроглицерин, ұқтоқтайлар, ғыджалар жеті, түхі өрінде күджіқ өйді. Нитроглицерин болағыны кене сүрек тұмырдарын кеңетірхіп, олады остры приступтары кейдіғана, септері ұқтағы жар болақтарын, олыны тұлларынан нәруқтанлар приступы ағардықтарын хіп. Оларын еннік часты приступ керер болағыны, еті өжі құтталылағы сигнал болар. Оны еннік постоянна нитроглицеринінен снимайды ғыджар сәріқтәқ, инфаркт көтерер деген хіп. Онтан хүрек операциятын кәнеттен түхі өр профилактиката қайдақ ағырып, оны түхі өр болатшыны? Сүрек операциятын кәнеттен қандық операция аспыдыттан көрілдер. Ұлыған операция пароқтарға еген аспыд болығына реабилитация барықтарына да реабилитационный центрдар бағылар де. Оныттан әме сұрылы бұт әмтірі қаянды жаннар кардиологтарға әме көрдеріне жақтарына да. Сөп. Сарданыз бағына сөбәлерің еңі мақтал, күрәчеттен әбей еті кердіғана, қаяндығана еттен сөбәлетең бет. Урулық бұ сүрдәқ кен специализациялақ біраз. Кені андрология, гинекология ғарай болбаққа, педиатрияны көтәрі ме бұғытшы сетімінің. Кәбеттен кемегер урулық біразға көрдіріннеққа әркей дұробиятығар үгіз қалғалары әрдеттен сәрдеққа сөптейлер. Бұғыға сөбәлі Прокопий Викторович Давыдов урулық біраз.
Прокопи Викторович, если вы не но относительно эркихи чахагар, конечно, самый основной, только простата ырылары болар. Сахар бар, бут эрджонга аденома ырыта часто билдерер. Тымныю, обмен веществ, все он там перечинит эльбах. А где варикоцели ден ыры үксін караулоголар кубалалар дей? Варикоцели ден отто эркихи хымытын ырыта дей койап, основном қаңа сөт төртаққар. Эти волана тоқа машинка кирбит тымыр төттүрүкөйн такыбаты ырыта дей койап. Клапандара таяндар. Ондон да кирен муниссан алар. Боросты дегет така варикоз дей койап. Варикоз. Эмтенелдер булай. Эмтенелдер, степенлери үч. Кетен көрөттен агаланып то эпрессия тиеддер. Эпрессия ребята кай түмүгө отто оо бешке бап бул кутталлах. Онтон эти оголор гара барды ба битер хен лапыт хастага жоңго ме көстөн сөт. Хастага жоңго ме бар болар. Онтон эти оголор сно бар. Оголор функциялары гарен жерде. Эбет. Оло та каса хагар дерен тенектай. Каса хагар дерен тенектай. Оголор частыр гөрту билбетин, биги ото уже юношеская хастаг эджоннор уже тухайлдап. Эдер эджоннор эпрессиялыктар надо. Уже оголор рин хастаг гөрбет эджоннор. Онтон төрөтө тукка хатар эйти диагноз. Төрөтө тымыр эгер клапан кыйын үлөлөп болуттан. Ол да төрөктөн да. Да. Эт төрөктөн бол да болон хеп ото тухтан да бол эдер переходный возраст борусу дейт. Он кемге часто проявляется болор. Күзгө камсаны спорттон жарытаны түмүгөр эмне келген? Эми өскөн септе. Сеп отчона билеген кылгас такта болгон бар кайна окентен кастивитен салгакпыт. Өтөкүнөн биха саңа холбас бут көрөчүлөр бит. Биги бүгүн эркеги доробетин тоонун кастивит. Биха студиябытыгар бырастар сөбөлүлөр. Прокопий Викторович, халгы кепсеттака бу аденома ден тух ырыны онна кайдах билдерери эмтенейте кайдай? Аденома ден отто простата бетин структура да булар ийте. Кени боросу дегет така то өңүргөс курдук кытатан берер. Онна размер улатар онтан хылтан потихонечку кабак туугар үлөтүгер жайар булар. Хетер эмтен илбет агана бүргө кунуп, хетер так кубатак ийик оттон застойдан воспалить полон постоянно там раздражайдан организмы интоксикация отеди. Олты бюргежайынсы интоксикация отедир. Да. Ик хидери так вот отедир, он на то бюр улатан уже хроническое почечное недостаточное регатедин хеп. Улетим эти бюр улеты. Он то МТНР не маларын. Аденома то востык степенлери тагалан МКМ-тен эмтенилер, пять альфа блокатордарынан, туктарынан, таблеткаларынан, вот уже запущена стадия операциялары, немалары бұғылар. Шадящий операциялар балалар, улахан полностью аденоманылар операциялар балалар, арастар әлбәк, он степенеттен, он на туыттан тұтылықты ақыл. Қайдақ кейе жай бұдыттан, көріңіттен дек қыды. Қандық себекелер бар бұлықтарына әркеге ұрылық бірасқа тиекте ай? Бастатан туран ото иктир ке иктир улар яр. Часто иктир болар, иктир гахер болун хөп. Ик хедере так кубат курдук ке хананын хөп. Дүннери турар болун хөп. Онду кото проявлениялар бар болдар да аны бурас кекелен көддөрүн эмтени ханада. Эмне түгөнгө? Кийен нада болду айыр олукка. Онтон ди бүр тастаныта. Эхе касыгандакты? Сыгандак ба болду. Уролук тас бүр это вот так, мы говорим, нерктанар, кучта воспаление, абсцесс, бюртастара, растахтар, фосфат, ура, так салат, белковый тастар, денерваллар. Он то, эмер, тут там тут лукта, ханна бараттан, ханна гиджараттан, размираттан, холбура, ангардас бюрера тахар демотах, бюрта аллара мачеточник. И эх, бюрттен кабакка түгөр каналга эмне бар болон, кабакка бетер эмне бар болон, даже простат эхер эмне өскүр. МТНР не мала ремя растер, он вартен индивидуально хаски не вартен корюхана. Разы манник буманник ММТ ден этерке хух.
Он то мин бем уголокурдах я уларм бутнан долгиобун кайдах кетен көрөвни обсенен ити чагар. Усунан он эркихи түрдүн биетен тахса хастахи хылга биде обязательно уролог браск келен тун обследование барадиахта. Именно уролог кадиахтахта. Именно то уролог кагуртан. Хирург браск. Холбра оройонгин уролог хокпалана хирург жарктан ортуудан вопросларна барган. Чагар. Он на волнах кирят УЗИ, основной доктор обследования тыгар, он на простат специфический антиген, онкомаркер бар. Именно простата, куган, ирга, кублый батын курдук, он кетен көрер анализ дек көп. Вот просто дуэта рак кетей батын курдук. Кемиттен кемигер бөлімден көрдер өте қалып. Сөп. Көрәтшілер бет, намно айтыларын ыппыттар. Биркрачивый итар. Минеролог как дребен, питерга операция барахтах пан, коркан арбаттор девид. Олатахан дегар устук диагноставу, да? Ну, конечно, операция барахтах. Манна, это дробление, арас дробление барахтах, блин, ханга, тух, бихи, ора республика тарими, кёхтах, кире дихаду, эмарас тарельбах, операция рахальбах, тон, олох, тух, гархан, хулучи дирбулла, конечно, федеральный центр дар, кёмела, Сеп, сейдаллар, беги краулбут териле, нар кататан баранхаджар. Ити тохтан болан сабиден терапетитер. Ого, ого, шахгар диск уролог тарденер балар специальный, ото бюрем чоннар. Ана ото улахан жон кенигар он болар болла ол острегир болла чечигин приапизин ден. Болла чонна, эксин депрессион болла чо, то постоянно он болан диск урологка. Детская хирурга, которая массан хювене аман иланда. А чё она? Ага, районга была ставна корок альбитерер. Детский хирург района и варди. Сеп. Кардиолог тан и ты вот такие ребят. Дараболларын мен карасылджан иккен акыш операция сүрекқан холлар дойен итер кардиолог тан. Ага, иккен ден иппыт. Он на доктор на симптомы рыбатахта. Рыбатах. Бастан кетен кирюхтарин надо. Кассулас путы операция конитен гырыта хайдах киререй эмтерин ихе хаджардо. Эрки сюран дебите тэхэ болохтага иммунитага сахнан арахсан сэп дуа ебиттер. Оттан сахнан ого кене систен тақсы болар, караки ого кене онтан улатан истеган ай, онага сахагар кейгене уже кычыр агухонча болар хэп. Онтан бу сиппет хоппут эркихи сюраган тэбите, даровай сюрахтах кейгене минутага 6-10, 7-15 кедулы болар. Сааскы кемге билигин эржинга ханнык битемин сюрахка ордук көмелеуага генейталлар? Онтан кей тоғыттан диагнахаттан тотулуктах боллага дихэ. Сюрағынан даровай кейгі боллагана именно бу сюрахбер ихэбинден витамин сок, антон, хирургар диагноз так, какие было лагана, питание как питание для сердца научил это хне, панангини мне не хеллер роду. Сеп, короче, ребята, я курдук идти ларгат идти ларом. Прокопий Викторович, все тугу кимиха сибелинг этой эби. Антон, эрджонга барлет волла тухте, чудом бестреттен. Дюкастаршонар хлае келем бирбекен хиджахтарна да эрджон блин ото бейтм бодатун көрүнөр кемекел ледиқ көп конку атм жоннор быстрыгыр конкурентоспособный дорубай чөлөлөктө үшү работоспособный кий болорун тугар докто дорубетин көрүн хиджахна да камсанан имсенен хөбүгөрүлөлөн камсан деп махана бар онда те аденома уна простатит эти искенер дер кублерден төһө часта көстүр эти тон бар жыл ох, варджала, дюкодрима, кахдирки, хельбах, уркото, кахдирчан, онтан, улахан, хаявата, кахдирчан, денкинер, улахан, урбатар, эти нарушения. Он только дружит, он полав, полач, он только не бал. Биркарачев, Рейтер, он состав ого, самыта, барабель, левет, бейте, ты ходи, витере, он ну кто, Рейтер. Он сахагардин, это уже беспокоится. Об этом детская хирурга, он там дальше уже... Он операцию мог туспа. Низведение яичка ден туспа. Операцию коренговар. Только дюх надо же. Дараболарым, он без састах олга сымытын ханга сәттюгер узига көрен киста вар девиттера ол тэхэ кутталлағай он хайдаған тенарий. Киста ден ото
капсула, егер унистер, сиродная жидкость, конечно, бара чугаевух, но кра размер дахула на кин наблюдать их надо. Именно дискомфорт тур, гаджер постоянно тянущий боли или что-то. Гаджер беспокоит, но был операция курилдер. Он размер улатр был, активный улатр был. Дороголарун, эркий хасахагар, потенциалар ярый, мен бир кирачу дейдер? Ол болу ана барта индивидуально. Онна оннук нарушение бар болу ана андролог бураска хурттарын кодрюханады. Ол бурасатта детородная функция, эректильная дисфункция ден игрыларынан жарыктанар, специальный тух уролог под категорията бар дейхуя. Простатит иры профилактика, это хайдағай, импотенцияны хайдағам келдері дейдер айтар бир кирачу бит. Это импотенция, так говорит, это просто эректильная дисфункция, где натанар. То андролог бурас какой дрюха надо. Простатит профилактика, это дену, то тымыйны, которых айыха надо, тонгмакка, хамсана немсене. Обмен веществ, который надо, дрюха надо, кюшка оймуха надо, ол барат это в комплексе. Сэп. Фимоз ырыны 19 састах оға кенін операциялынар дойын айталылар. Фимоз жегенен операциялына 19 састах кехе оғы операциялынар әптеді. Эркехе омаран эти операция хамай эркехе дыру бетігер туғалағы операция дейханы. Мен бәрім әттен қолу бұра. Борасы дүгәттәққа мұсульманлар ден ұрық күті, бұлыр күті бұр астағын мұсульман сатын хағылым бұт жалады. Өлеген туғалағын біленнер эти операция кенлер эти бұра ұндық көмбеттір. А так, кен туғалағы өрете куғандан ар орды көмбекті қойып. Әлжен бар тұқыдды ұнады ол жаға. Көрәтшілер бет, өсі дайталылар. Онығыз сасқа абризанияң отырыққа сөп дуоден етер. Өте әрдеме еттім, туғалағы операцияның отырыққа өп бауыл. Сөп. Өсі дәлбәқ үйті керер. Прокопий Викторович, сөбәдерінің мақтал. Өсі дағаны үйті кедіғана сөбәлет еқпет. Күнді көрәшілер бір берген күлгастық табылға барабыд, ол кентін салғы ұқпыд. Бүті өкіннен бейіға саңа құлбас бұд көрәшілер бет, бейіге бүгін әркей дұробетін тұғының көпсіте бет, бейіға кардиолог, уролог бұрастар сөбелетілер, түгімет көтіпіп болықытына саңа национальный көрдіретіне қампания YouTube каналығар көре құдын сөп. Салғы барабыт, дойды бұтығыр әркейі үйеті тоғы күлгай. Саға сіргер ұғын үйелі әржанақ саны тоғы ағаяты. Бұй тыларға бейіға құрыддары берек әлі Михаил Никентевич Томскай, медицина науқатын доқтара, республикетағы ұғы туп санаторийн қылавыны бірақа. Михаил Никентевич, төкіннен, жа бұ ән кетән көрігінен әржан үксін тоқтан күлгас ұлықтанур. Статистика бұл түгі тәрі? Бұл бөйдіға ұлақан проект бар, демография ұны здоровейден, национальный проекті. Бұл сыйлы кейуеті 30 сыллаққа ауған сас болуқта. Онда түн ұлақан үлі аппаратурар. Оны бұллағына білген ғақы әрігер кейуеті өті күйтілерінен әттөніш сас тен. Онтын болы әттөніш састан Әркейі алтын әтті әсі, өті жақтар болығына әттін әтті. Бұл ата әркейі өте оң ғылғасы бәе. Оны болы бұл жақтардағар әркейі оң ғылғасы бәе. Тоғындық болыр еден. Болыр еден әркейі айылғата оңна анала жақтартан атын әп. Әркейі әппетіне ұрды көлбек әп, нагрузката ұрды көлбек. Бұл кейі тоқтур айылғанын негер, дойдудынын негер, джекергенін негер, әппеті әлуақан әп әлбәуін ұруқта, кені көміскүйір, кені тәрейер, кені қатшыер әп. Олығын ердебіл әлбәғеттен әркейі нагурысқата әлбәқ болар әп. Олығын, конечно, кені ұрдық түйеті қылғыр әп. Кейәрі бұтақ қылғы барды ұрындық әп, қылғы көтерге барды, айылға зақуыны әп. Оғынан барна ғар оған сыл болуқтақ, ғарий қылғас болуқтақ, өтінді үлі барықтақ. Ақа әлігер әркейі тұқтан ағайыры етаққа, тұн білден тұр басты кіпірчіне сүрақ тымыр үріті, екейінен онкология. Оның үсігінен мен чуалан әтәріген әбін тас пірчін әттен дейін. Тас пірчін әттен дейін ақа әлігер әркейі үліті, әуашы ақа әлігер тас пірчін әттен жөн үліті Россия тағыр 2 түгіл әлбек. Пірчінені ақтаққа
Россия тас причина тен эти брюхем болган, хака хергер унус брюхем. Тас причина ден тугуй бу, то хамай комалталак бу статистика та барда бир кудук, бу онкология тен сюрях тимирыты тен, но на тас причина тен ден бардах сана бир. Окнам баран бу сюрях ирыта он на онкология хастар ден норга бар. Хабча биен тен халнар, онкология алтон тен халнар, но та илга законнан бу кеге тон бетин целый темен барах. Но это бир причинтен, лохан причинтен онкология была. Бу хайдилах да юлорга джон уксюте онкология там баралар. Вот он бихека уратата ден хака хергер елбекки бу тас причинтен барах. Тас причинтен туй. Дровой ки хуах была бы. Дровой тук туга дага дебаки эдер ки хуан. Бу оту так хюрбеляки тас причинтен. Улялир састах. Улялир састах. Бу усе хроктар ди хамай комуталага ди Керген терметах отого дюндар баралар. Бо хурдах оксулах, бо мукка дойдуга хеп бо би оксулах бо тас причетен. Тас причетен туги бо дорове кихе охолтан хеп тон раз охолтан автотравма уга тюхи тон вона оксуху элерсу бегати не вона отравление хеп. Бо хамай кумалталак бо хок полак так ваше бо мандак причина. Бо тас причина Идеркихи, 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 Улелебетек, улоудор, батох, ого, ускепетек, сиендеметек, кехи, барарадиан, умукка, дойдуга, кастотегул, уонунен тегулор дуоксула, хотя бы статистика бирхи пранебери. Вот основной причина это манныктен. Россия министрин, дойдух расыл министра Вероника Игоревна Скорцова этен туры. Хеттон бірген эрджен өлюйте аныгыт, аргыныгыт тэхвестяхты. Үгіс причинаты аргылағынтан. Олеген, бұға қайрегер тас причинаттан жөн өлітеден сүрін туға төріеті аргылағын. Олеген, бұмын айдықты әкпет бұ, бігеқа аргылағыны күтті ұлақан күсті құтару оқсу барықты. Оны тәлілер дейті әкөндің. Еті үлі бара түрілі бар, оғынан баран дейбет, өсі күйіректі. Эдер жон, эдер жон, эр жон, бұ айылғы закону ұтары эдер састырғыр бары ұқтақтар. Оны ол қылық қықтақ, оны ол әте үлі бар ұқтақ. Оны үлі бар әргер бұл тұқтан таққан қалар. Бұл, например, медиктер сүрегер немтелер, онкологин немтелер. Оты бұл бір ұлақан сүрін өлі сүтіз причинатын тас причинан жарқтаматар. Потому что бұл үлінен кімді дәріктен мұқа қала алар. Тон ғайы дәріктен аркудық, онна тон милиция дәріктен аркудық, полиция дәріктен аркудық. Ата бұл үрі құрдық? Үрі құрдық, дұровы дүндар бұл әпі. Бұл тоққа дұровы, оқынан баран статистика кейдер, бұл жон хүтігер. Оны үйді өкті әқпет, олеген бұл хақа әрігер бір ұттон Бұрыйың оруғы, итерек хиджарын бұрыйың оруғы Хақайра Прокопенко бі министр бі тәтерінен 200 места тұрды дойдуға Хақайра. Оны тұмы ұллақ бұтына бігі күрдіктің аймақты, бігі күрдіктің әтті қалынақ бұрятымы көп, арғылағынан ұчықы тұрыл кеге 2 төгілі қақылады. Тоға бігі қандық әлбеғай. Олығын бігі қы бұл мұнна болғымта бұрықтақ. Бұл аңадас бұрастары бұтақ, медиктер бұтақ, бұл өпшісті барды әтіне болғымты ғырын ұтырық сұғақтақ. Оны тұн жон өлі үтеген әркейден тұн академик жазаптан ұйпыттыра. Бұл Россия ұты өлбәкі сверхсмертностен бар. Евгений Валанович жазап әтін бі тілін әтін тұр, стресстан ден. Бұл стресстан кеге сүрегағ Кәлін мұныстан иммунитет мөлті өте оны онкологияда жүй өскүйді. Олеген, ұта стрессті тұқтан өскүйді деді қа. Стресс болығына ұлық қығалғатыдан, хамай ұлыққан қығалғадан үп қатшы тейбеті үлі қоға. Инегінен бұл, хақа әрегерді бұтақ, Россия бартыр, үрджон бұл стресстан үлі, особенно бұттығыға үлі қоғыттан жүн дұрветі мөлтті
бир түрөт эден ити үлөхө оготтан перспектива оготтан. Не болгон итне аргалаганутар усууга ити үлө бар булактах, үрегри бар булактах. Неден хетинник кайсканын барыктах. Хеп очоуна ити бийжеммут үлөлөх булактарына хеп эрджон кыяктак булактарына бидде үлөлөх камнастак булактарына жактар уго боголоро кендер эмне жоллох болгонлар. Ону те Жижиновский урубуна хеп кетер Юрджуна Карстеканада, Кенерит Вахтам, вот так, Иркихи Качер была, хеп, денег. Вот Иркихи Вейта, иди на Владе, Чель Волар Тухугар, Кенебейт Нигер, иди на Владе. Бастатон Турон, Иркихи Эпитнестях была, хеп, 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 конкуренция бар, оно тулуян, хубилинги кеми тулуян тулуяқтақ әбі, тулур бар болықтақ әбі, әрхана тулур. Онтан самай отчоғында сүрін сөбелерін ұлатан әрер састақ олыптарға? Ото әркейден айылға законы әп әркейі әппетнестақ болықтақ, бұ әркейден тұтылықтақ, бұ ән жекергенін, ән омугун, ән дойдың қайдақ болара, Эйтен тут луктуахтах, он гит яхтах, но он эркихин, кинепитестах, дойду тон харстехтах, он мугун харстехтах, декергина харстехтах, кину лехет булох, верехтах булохтах, лехет булохтах. Улихин эркихи, билигин, тон бастатон, конечно, эркихи, уйдах булохтах, улкентен эрсанала, тулурдах, эпитнестах булохтах. Сэр, Михаил Никитевич, сибадрин махтанавит, карачлертен, абийтики, дана, хаята, да сверетих пить. Күнді күрәчілер бет, медицина, спорт, психология, онын нағыр диетология егетігер, самай керексінер әркейхі бұхатчыз бәстәқ, гормон тұғынан кәлер сюжетка көрегім. Тестостерон онна дегидротестостерон. Бо әркейхі дұрубиядын самай тұтақ гормоннара. Балар опсай тағымнарыттан әркейхі олыққа көгі, бары өттінен кыға тұтылықтақ. Үйретәтчілер бұ гармоннар опсай тағымнара 35 састын намтан барарден сұруялар. Бұ намтыр бұрсығы бұтардыр тұғыттан, ұтуер әресейме тұтуған, нар бір кемге сыңянары сөбелейлер. Әркейі әтігер сенігір тестостерон сөптіғақ тағыма оңғылылан тарғанарығыр, қыранишеске истерез онна норманы тағынан ұяғын қарғыз болуқтарын сөп. Манатаханан бұ гормонға интоксикация, қая бағыр көріңе қоғанның жайыр. Арагыттан интоксикация тестостерон намтырғыр чөпчі сығыннағы ден сұрыялар. Кейі әті сейіне сөптіғы көрінуге үйіруяға түргеннік ұлынымтыген бәлетілер. Ол күрді кеміттен кемігер спордынан жарықтанар әркейі қанығыр бұ гормонлар тағымнара өрі норматығыр болар. Маныяқа ұрды қылғыз, әрі-әрі олыс тәтімнәғ жарығы күтары, чөлгі түйір осқылан жарығы сол бұғынларар, кросс-фит көріңе барсарден сұриялар. Әркейі әтігер сейінігер белок, кыл сұғата, дытыри, магний, оны цинк витаминлер ұрдық надалар. Түрден бейіттен вихас астақтарға сыллата онкомаркер тұттарыта, уролаққа, кардиолаққа көрдөріні, чөл чеген олығы тұтығу, бәе сөбілір сыңялаңа, жарыға білден тұрар, әркейі олығын білді тұпсараллар ден бұрастар сөбелейлер. Жай, күрәчілер біт, үйтілергер кейре біт, бірастыр бұттыттан сөбелерін істе біт. Бір күрәчі біт, үйтер дырабыларың, республика райондарығар уролог врач барытығар тей біт. Қандық саңа немалар баллары, бұ чолан аденома, оны простатыны әмтерге лазерінен әмтенілер дойден үйтер. Лазерінен әмтенілден ұттан трансуритральны резекция предстательны жилезы ден аттақ, Иктир каналынан кейден, туынан мәйдер чағын ұрастан берілдер. Оның метод бар, ағайыргарың оғылар. Сөп. Кардиологтан айталылар. Дырабыларың, бейін сәтті састақ әркейі қамтағына, түгімет үлілетіғына наға күске ағылыр. Иті тоқтан болын сөп, сүрегаттан дойын айтар. Сүрегаттан болуғын сөп. Ишемический ұрғылағы жоннар сөрін сібекелері әтіндік ағалағын болыр. Физическай нагрузканы көйбат болалар, қыратық қамсаны айы ағалығылар. Онтан олары түстіқтірін ағалағынлары ағын қалар. Еті барды сүрақ тұмыракы рағаныттан болуғын әмейіп. Олығын кардиологқа баран әкігі түн әптіғ надалағы диагностикалары ағығын нады.
Коронавирустан прививка ылар эрки гипотензиятыгар жаяр дооден ыйталлар. Коронавирустан прививка потенциага жаяр дооден. Жанр обращайся гына электр дейх. Сэп. Дыраболарың 13 састақ ол оғыға функциональный шум сердца ден диагностырор бұттыра. Бұ тоқтақ болын сөбі, оқсулақ болын сөбі, оны мандық түбәлттіға оғы қайда қырсынықтаға айдын айтар бір көрі әтші бүді. 13 састақ оғы шум сердца. Шум сердца ден тұрыр бұл болақтырына тоқ болуын, бұрынжденный порог ең болуын сөп. Олеген әтіне болағына, любой шум бар болағына, бігі оны өзіге көрімдет бағары өт, қандық именно порог боларын. Онтон сеттіреммет лечениеті қайдақ боларын, енеке лечениеті қайдақ боларын бағары өт. Сәп. Михаил Никентьевич қамақтамыттар, самай сәп, арғыны олық бабу мәтеммен дебіттер. Салғы бара бұд. Атағым анынан күйіске ұға тұтан ұлжар, еті сүраға қытары себәстіғақ болуын сөп тойын ейтар, бір көрі әтші бүді. Атағым анынан ең қанан әппіте біті болды. Тоқ қайда атағы? Возможно, тоқ тұмыр көрі ағына еген бар болуын ол әппіт атағығар. Именно локальны бір херінен бір атағы ұлжар болуына ол тұмыр көрі ағына или бөлігіне бар болуына қан үшедік бар баққа онтан ұлтан ұлжар болуын әп. Оны әме ұзи сосудов көрдірі қынады. Сәп. Прокопий Викторович қандық балығаға өлелері дебіттер, тұй кейті приемыңа кенеғат еқпен бағардың дебіт. Республиканская клиническая больница номер 3-ден, Кирова 34. Расписание ғұрттарын қағын бағыр кәлін көрдірі құрын әп. Любой райондан қатшаға ұқ. Үтөй күнінен нарушение ритма сердца ден сенім диагностақ сүраған Новосибирскайға ұңыттыр бұта білеген 9 класқы өрінер 15-і нагрузкаламан дебіттірі қат берген кәлбет ине. Улатар састақ ол дұрубетігір қалғалынара барды болуын сөпті дебіттір. Үті оғылатар сағығыр қайдық операциялық болуын. Үті оғыжы сүрағар операцияна аспыт бұғылақ де? Аспыт, аға. Онна нарушение ритма сердца ден тұрылды бұд. Улата, үті нарушение та ағын қалбат постоянный болыр. Берген келеғын хөп. Берген келбетін тұфығыр, анамыд әмтірі неге ғыджығыннады. Сөп. Михаил Никентьевичтан ептіптар, арғыны әмтеққа сөп до таблетканан, уколынан және айталдыр? Тұн арғыны әмтер бұл үддәқ ұстық ұны әректағыры, әмтер ұрақан бағы хөп. Олген әмтерлер, наркологтар әмтерлер, жон әмтенелер. Бұған амбыран бұ ол бата ұларымы қанады әп, ол ұрдық болуақты, ұрдық солталақ әп. Ұлар бұл кейім тәнер әттен әмтенелер ғырамбаран ұстық болады. Сәп, кардиологтан әбей еталар, әкігі түстақпына мәлджі үшігей болар, онтан сүрағым тоғара алын ұлджар. Әті тұға тенсі бүйде. Әкігі болағына қылғас кәміне ұғылар диагностическай мероприятия болар болаға де. Если әті Хүраған ғыджар әбіт дейіп болуына сұтқанан кәтен көрір немі бар. Холтеровская мониторирование ЭКГ ден. Олаты ЭКГ күрдік, оларын аппараты кәтеген, онына сүрбет өтші ағы бұға ғылжаған, олынна тоқ олар елар тақсалыра олынны шөйді көстір. Сәп. Мандығы еті кербет, дырабыларың әр кейі бесплодиата әмтенілген сөпті өтін еталар. Андролог консультация дана. Ол андролог қат еқтен? Андролог қат еқтен. Репродуктолог андролог. Сөп. Мен атақ бар артроз тен диагностырыр бұттыра, оны қораққа қайдақ қанына тен әмтенекпен сөбі өйтен әйтар. Рақыл ұсылықтауға. Артроз тен қандық біраз қысын ағай? Артроз тен тоқтақ стадияларда, аманығы стадиятын хирург әмтенер, онтан болуына кәлін отайқамна ават болуына әпірәселінер. Искусияны тұқ эндопротез тұрғырылар, онытын тұққа бейіған ұрылар. Республиканская больница номер 2-ден. Сәп, мақтына бұд. Психологтан үйті ұқпын бағара бұн. Психологқа білген керек бет, қылғас тақтылы көніттен. Лудамания ден ұры бар, маңынтан қайдақ әмтенек қосып үйден айталылар? Лудаманияның
психотерапевт, врач-психотерапевт директор нарсе, он убили таны огода. Джебу, Татьяна Кентьевна, пожалуйста, бейха гэпсэрэ, эргия санатын эхэгэр тудар, ольхэн дарубитыгар оғыстырар дэн эти барди, эти тэхэрунағай? Тэхэрунағ, практикаға бар, кейі болағана, эргия да боллар, оғы да болуын, чөйчэ да болуын, эмоциятын қаған бағар эхэгэр туту оқта. Ол эмоциятын эхэгэр туту артық бітна, қолабур әттэхэнэ стекіләне баначканы лыхасып, кейі, онтэн эхэгэр ол эмоциятын бартын кутайчыват, укурдуксэп, он тукабы толан қалар. Онтон, онтон сылтан беге өлтен керен барады. Хронический ерылар бұд бе көбелілер, кеге иммунитета мөлттүр, кеге ұтын сүтерер, аппетитін сүтерер. Сәп, олеймен қаған бағарар пациенттер бар, клиенттер бар, рекомендация беру. Қаған дағана эмоциядын етші тұтыман дейді. Оғы болуын ұлсан кейін. Қайдақ тарықтақ бұды етші оны? Қайдақ тарықтақ бұды, еркеге тағдағына мөлттөк дейлер. Мен оны олық сөбелес бәппен, сәп. Еркеге бұлады, кене мен эмоциялардағы. Кені өйірі рейдер қомайыр. Он тұқатын тұппаккәрі күбістар болағына күштіпет серген тұқатын тақаның дықтақ дияны. Чөйтілерге рейтшепчекей. Чөйтілер эмоциональный хоғыстар бұйыд, өйірі бұйыд, үті бұйыд, күйірі бұйыд, он тұқабыдар сәме хоғыстар бұйыд. Он тұқабыдың көрдірі бұйыд, он нағаны сапа бұйдсеп. Әрдіңір он тұқаларын туталарын мен елерге, ағаларге тепмін бағарамын. Кыра оғы үтігір болағына, күттінар болағына он тұқатын болмаған. Әп, оғы эмоциядың тағарыры орында. Күске мөқпөк көрі. Әп, орығар әтелілерге ән ұғылғын, ән тұғы үйоқтақын, мөғілер, күйіралар, ұнтықыларын кірті қачатықтырын ады деген өмін, әдәр үйалар. Ол оны үйтәр үйалар. Онтан жолан жақтар аймақ қайдақ жайықта айбы олығы үйтетігер, ұлатын әрір олығылық Ие қаған бар оғытын таптықтағы. Сәп, таптағына оғыты уверенней болыр. Сәп, ариман, олгүн, сыллават, күспап болағын оғызам күнтей болан қалыр. Құттана жар болы, оғыны таптығыр болақтарын, он тұқыты көстір. Оғы ағас болыр. Жоны күтті кәпсеттергер дағын кенеға чепчеке. Жонтон күттамат болыр. Сәп, ол емін елерге, әтепін бағырауын, олаттыр гітін, сылыр гітін, куғар гітін, Құттамақағыт, бопақағыдары тапталғыдан оғаудар сүз бірген берін дейін бағыр. Аллах қылысты бар. Аллах қылысты баққа бәғатын тұттамақағыдары. Әп, орық елер ол оғыны етебін, ғылла баппын, ғылыр дауылық бұны жон көрбөті берден. Орық орын нүгіз тәч. Оны мен әрі тұққа еқпін бағырауын, елерге некені деқпін бағыра Күз болар бұлайды, әрел бет, күз бет, көміс күйір кейі бет. Кені бұлағына әме оның бейтін насылың сорын тұру баққары. Мен ол оның етеқті әқпен, кенені мәуіқті әқпен, мен әр кейі бенден бол баққары. Аға таптала ден бар әме. Аға таптала әте күз көмі болар оғы тұғар, поддержка болар. Амы ғылауны оғыны поддержкалыр болықтырына, оғы сайдар. Ол оғыға, күз оғыға, ғамы бастыдан тұрар, қолабур терапевттері болалар. Терапевттері тұғы ғыналар, оны ғыжы оғылар ғыналар. Нчылы тәхін әдзеркалеван не бұрар. Сәп, ол ең иелер, бейелерін оғыларын маңық, мен терапевпін, мен бәйбін тұттынық тақпын девекері, кені қайдақ оғытын сайындарын бар, оның сайындарықтақ. Свобода Садикка барарыгар, осқулаға барарыгар, аңа доғыттырым күтті бістергер. Онтон, ол оға өйесін ата қайдақ оларен барар ету құрытылаға кені? Ол барта кені тулалы рәгеттен тұтылыптақ. Оны елер ағылар ұлған болғымдан ұрықтақтар дейіне бұн оны. Оға бұлағына премьералар, ұлған жонтон кені кенелері ұлық тұқ күрдік көрір. Ұлған жонтон күрдік көрір. Терапевттер бұл батықты болақ бұдына, молодежді болуын,
састақта жүнөбей премьер болықтақ бұл кірке олып бұл. Әп, кірке олып бұл атты бұдегар бар болықтарына кірдік. Бәвден тұттынықтақ бұл, оны үші өтіні көтіріктақ бұл. Сөп, Татьяна Кендевна мақтал, себедірін хен. Жә, қая бағар әркеге күстәқ, онына қықтақ болын бағарар. Бейеқі ұлжытты кәлі Анатолий Тимофеев. Становой тяга спорт мастера, бодибилдер, маджины, пауэрлифтинга, Россия чемпионаттарын, қазы тәуелі призера, дарауын Толи. Дәрін қайдақ спортқа кәлбіккен тұғынан кәпсе бағалысты, тұқтан сағалдан жарқтынан бар бұл күнің? Мен национальный эстониттен ағыл аудым, 11 хаспеттен. Оны ол ұсколовым бедірек бәрділі ол алта үл ұстады национальный көрімінерінен жарқтан бұдым. Основной эстони, оны хүйрі. Ол кәнеттен өрек бар кейрен, қаян, армияға барын, кәлем барын, пауэрлифтингінен жарқтан бұдым. Бодибилдинг, мастердігі, национальный многоборье. Бартын қаян ол бәйім жарықтанан күріқті әжімін өсі әрі студенттері жарықтыр бол бұдым. Дәбі спорт айыға тұғы бер әрі? Ото мен спорт ұже профессиям дек қағып, оның үлелән қаян ұларауым ба. Өсі бейтін бұл то, дұрауай боларға чөлілуғы тұтығығын, оны бұл хембер оғылар ең көрі әтшілер, оның стадионға жарықтаны артықпына, көрі оғылар ең кәлендер, ұлаттықпына ең күрдікейін болуқын бағыра оның енділдер, оны үтіндіккен жын оғылар оның келдеріттен кейі өрін үстедеріктен ең бағыра, оның еті бұл чөл олығы әдір поколенияға бұл маңдық болуқ қаптен күрдірігі ген көрдірі қайын, онына тұғалағыр жерлері бігені ме? Табу жарығымден өнерігіл бәқ упражнение жарыг бар болыр, опсайынан жарыгтанарға. Оны бұл ембір жон бары хатан ұшпейден залген, жуат жонларға бұл хасырды тұрын, хатя бұл кәртік зарят қалдыргаден бұл хатардан күрі күсөзік ұлан көрдірім. Бастан хуктан баран бу зарядкага барта бутаннугун халлухта касновну упражнение хембир приседаниятан халливуд кихи атагаттан ону бу аллара олорон Оларан баран, тискетін көнетік тұтан тұран баран, бұл хәмәр, аллара олара түхеғыт, ағай хүкінде, онына тұран баран, бұл атаққытты бөткөр тұранлықты ақыт. Отшығына бұл атаққыттан, өйәттіптен ағылаған бұл аллара түтіверділі барда үлелер. Оны хасырдыттан бұл хасырдан бұтшыңғытын ұғындаран, хәмәр, үксабаққа бартың ұлықтағы зәрәткаға. Хүрбәлейте, әнетінді көңірағыт, үс түет батқотқа, Онтан өсі үже үйәт түйтер көхір болық бұтына хамай кехи барта білер упражнение та аджымания болыр. Маннық бұл балығыннаға тұраныры әбәт бұл прескет күрен тұруқтақ, сескет көнетік тұтан тұруқтақ қат аллара үйәт ахар баққа. Онына әме жі маннық тұраныры бұтанық әмәр оңыруқтақ қат ікса баққа. Тенергетін ұмны вақыт, онына бұл тенгетін авары күтер ба аллара түйәқыт, тенгетін тахара күтер үйәқа егет. Мәдіне кәме кейі түхі, возможность тағыттан түхі подготовленнәйтін ұжа повтордыра болыр. Әме кеннік үш-төт подход түхі көлларынан ұңырағыт әксабаққа әмәр ұғыстып. Онына ұжа дәлші ханны бұтын, көксі бүтін бұ, іспетін, преспетін, сіспетін әме қайыргі упражнение ғуымандық. Әме онның ұжа балғыннаға тұрауыт, рәрі илибитордық чүгіл соғыс болыр. Онына бастан бұ Онтан әмейкеннік ұларыта өт, онтан бұл ұғыранмаран ұжы маңны үйәға тахара өт. Емінді зажымайсығын маққат өз күтін әлеңмаран ұлық үйәға ұғынан тұқтықтақыт, ұғыранмаран әме бейретті түгір. Оның кәнамаран бұл бастар әйді өт, әтшіғына бұл тұқтан тұрар кәмметігер бұл корпус бұл барта өлелер атақ бұтығар ұлытие. Оның әке бұл үш упражнениені үсті-төтті подходқа хасырда айыңар ғартықытна, хен ұжы Иккей неделеннен уже физически хин кытапы кыт көстен барыға. Анатолий Мақтау, ота әркейдіктен жақтарыттан тұтылуға хоқ барлығыр тұғалақ, әртшелелер бұғалақ. Аха. Сәп, білеген көрәтшілер бі тейтілер әркейре қайын. Олығы табақтардарын қайдақ бапсуққа сәбі үйден әйтар. Михаил Никентевичтан әйті бұғалақ. Оғыны етеге самай үрін ден бар қолобур әпі. Төріппіт, бәйті табақтыр болығына Оғыта түйеді баппутының хен бір істейі оға. Олығын қолы бұр, оғыта оғына өдөті бұғытынан ол нақастаға баққа еген дұты. Кейі дүйір ба. Ой дүйір. Дұрабыларың, оғыта тағы састақ әркейі пульса 4-5 болыр.
түн утуясыттағына, ите төхесірақтаға едені италлар кардиологтан. Отыт бес астақ дейбітін, да? Спортсмен кеге әбет боллағына, кені пульса әйтінік түйеуін хөп. Онна түйіңі біремеға біле кеге әті қана, әті сене сыненар кемегер, пульс әметірден бескеділі түйері нормаға кетсер. Антан, если бұ күніс қамсана әмсені ғынжар береметігер, түрден беске түйері біт боллағына, онна ол ұнтықата әуін хөтерен күрдік құтталынар әбет боллағына, әті үже сәріқті Аденоманы ұлағыңа лазерна операция оңығылыр дойдені етар бір керек жүбіт? Бар, нәппетін күрдік оңығылыр, бейріс бұлғызатар жас оңығылыр операция. Сөп, білеген арғыны ұтары оты жүгай бұғылақтен етар бір керек жүбіт, манна әге ған ағыт, Михаил Никитевич. Отынан да әмтелер, әпіда мен бәйім нарколог специалист болғы Ұлырмыққа ден әдеттен бұл үріні ұлырмыққан ады ден. Ұлырнаны, конечно, ұстық әді. Психологтан айталылар, 11 састақ олығын аға түргенді күғырар, обсайынан ағарал бақтік эмоциялыр. Маны қаддақ тұғы сөбәлден әтейден айтар. Антон, бастыдан тұран жететтен сағылыққын ады сәп, төріпіттері қаддақ көріріттен, істеріттен. Антон, осколағы отады? 11 састақ. Оның осколаға кені қайдақ ғыджара, бәйелерін хасталақтарын күтті қайдақ кені тапсығарын бартын білей қанады, көрек қанады. Анамыз құмыян барын, онтан жөлелеге қанады. Сөп. Кетен көрім бар. Оғы тұқтаваққа ұтыр болағына қайдақ осколақ бұн сөбейден әйтір бір тіріп бүт. Оның мен причинатын білей қанады. Сөп. Например, оғы күрдақына тұқтаваққа ұтыр болағын, олата оғы кенеға внимание көрдір, етіттен. Внимание не хватает денерсе. Оны бұлағына оғын үңгірін ұлан баран, күғырын баран қосқығы бақағын әрі, оғын аттығар олардың баран кепсет еқінады. Оғыны қаған бар осқы тағын. Ол түгені осқы бат түнігенегер қуған ұлағын. Ие бұл әтінен қуған ұлағыны оғын оны тактил нәсевесі денерін тұқан. Оны қуған ұлан баран осқы тағын. Орықтар практике қайылар. Бар осқыян баран келеді дейлер. Оны қолық сұйға дейлер. Оғыны қуғанылан баран осқы тұрырдық. Күнді ғыжыттар, кәлін сөбәләбі кетер мұқталбын тердебін. Күнді күрәтшілер бет, бүгін көпсі бет манын төміктенер. Чәген-чәбдік дұрығай болың.